Mv deix ndie se faaux faaux nyei. Mau faaux faaux. Naaiv oc. Naaiv oc, mbuo mienh muoz, deix se ndie lorqc. Naaiv yie jangx mingh muoqv nzuonx daaih. Yie jangx mingh muoqv nzuonx daaih naaiv. La'hlopv. Deix ih hnoi duih mbiungc, ba'laqc duih mbiungc, duih mbiungc daaih. Naaiv lorqc, hnoi deix se mbuo zoux nzengc, mbuo nzaaux nzengc nyei se mbuo paaix daaih, paaix bieqc bieqc nor, paaix bieqc bieqc nor daaih, paaix bieqc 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 nyei se mbuo puix nqaai oc. Naaiv mbuo zuqc puix nqaai nyei, puix nqaai nyei mbuo cingx daaih zoux duqv ndie henv. Naaiv deix ndie gorngv taux mbuo puix maiv nqaai se mbuo hopv liuz se dangh ninh horpc aengx zoux mbuo ga'sie yaangh deix. Naaiv mbuo zuqc puix nqaai nyei daaih longc. Mv deix ndie se ninh se tengx mbuo wuov mbuo nyei buoz-zaux mbungv, mbungv-kaux, mbungv-mborqc hlaaix mbuo nyei wuov zaux minc ndau guaix. Ninh mun wuov, ninh omx se mbuo dorh daaih. Mv hnangv mbuo nyei buoz, mbuo buoz-ndoqv nyatv nor hlaaix se mun, se mbuo dorh naaiv daaih hopv dongh deix naaiv. Ninh caux zengv, ninh se yietc diuh ndie, ndie mbiev, mbiev mbuo nyei nyutc zeiv diuh aac, diuh se mbiev. Naaiv bun mbuo mangc fatv deix. Deix naaiv oc. Deix naaiv nor, deix se ndie lorqc. Yie mbuo heuc diuh gotv kiv guqc. Deix mbuo, mv diuh se ninh se faaux faaux nyei, ninh yietv yangh nyei lorqc diuh ndie. Ninh im nyei oc. Ninh im nyei. Mangc hnoi deix guonv se zoux ndie henv. Mbuo zoux nqaai daaih oc. Mbuo hnoi deix nqa'haav daaih, nqa'haav daaih se zoux nqaai daaih. Mbuo puix nqaai daaih se diuh se za'gengh zoux duqv ndie henv. Mbuo haaix dauh nyei hlan, mienh gorngv hlan omx, hlan omx se mbuo nongc diuh naaiv henv. Caux zengv gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo jangx zueih haic mbuo nongc diuh lorqc. Jangx zueih haic. Ninh caux zengv wuov, mbuo buoz-zaux mbungv mun, mbuo nyei jaiv mun, cing-mborqc mun wuov, jaiv mun cing-mborqc mun se mbuo se dorn diuh daaih mbuo buov, gorngv se mbuo zuqc zoux nqaai daaih oc. Mbuo zuqc zoux nqaai, zoux la'sic nqaai daaih. Gorngv taux mbuo zoux nyiemc nyei nor se maaih dauh baav mienh muoz mbuo nyei sin tiqv maiv nangc henv nor haic. Nor se mbuo mingh mbuo hopv liuz, naaiv se nyiemc, nyiemc nor mbuo hopv liuz nor nzuqc baav dangh mbuo Yie se ndau yie zoux daaih. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc, yie zoux jangx, yie zorqv ndau deix nzaaux nzengc, nzaaux nzengc deix yie daaih zoux. Yie zinh dorng zoux deix ndie oc, deix ndie, deix gotv kiv guqc wuov, mbuo buoz-zaux mbungv mun ndie. Haaix dauh mangc nyei nor mbuo siev zengv bun nor like yie, tengx yie like zengv. Duqv la'kuqv share norm video bun mienh muoz mangc oc. Laengz zingh camv. Dangh yie zoux jangx, yie aengx nzapv daaih puix zengv nor yie daaih ca'lengc gorngv jiex, gorngv mengh deix bun mbuo kaaix liemh nzaaux mienh muoz mbuo hiuv.